आंसू पूछते नहीं पता किस घर में जाएंगे। आज सालों का बोझ है, किस कंधे उठाएंगे। हमारी ज़मीन, हमारी हवा, सब कुछ छीन लिया गया। शनाख्त नहीं, वतन नहीं, हमको क्या नाम दिया गया। न नागरिकता, न कोई मुकाम, हम बेवजूद से थे, बस जुल्म की एक أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jamiat-e-Madar Hazrat Ulamaye Keram, gronor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfóti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behanda cukuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu bout din baade dubara cumar ói zai. Kuccu onorare aziya dorhari kuccu hóbor duniyabi or dini. Allar waste video ibar maiddome incállah Arkanor kuccu hóbor zoruri, ar kuccu baáror bidecor kuccu hóbor, hás goríyore Iran edde Amerikanor kuccu hóbor. Toi añára hámica Iran edde Amerikanor cánor mazé hámica cúru gorí, aziya cúru gorí de Arkanor hóbor ot cúru gorí. Toi foila cúrut mazé mor báinol hár zagat mazé ehón zongor zoriya manúic ókkolor diyan ókkol durer, kuccu decot mazé election, vote or, ar kuccu decot mazé zongor. Toi zeçé mane ki election or, zeçé niki war, zongor, héçe to dikkot óde ó, ze zagat mazé election nor, ze zagat mazé vote nor, ze zagat mazé war nor, héçe yó dikkot ói zagói. Eitalla war or mazé to sirif duiyan decor dormiyanor mazé zongor zoriya duiyan decor mazé luksani óde héen no. Kintu bútore te kuccu zodi agar caiye dami dec, caiye hom dami ala dec, duiyan dormiyanor mazé zodi hoijja, fura duniyar mazé effect ó, zendilla niki Iran. Ar benol zendilla niki lorain mazé Lebanonot, Filistinot, Gazat, Siriyat, Sudanot, Kashmirot, India, Pakistan, Cambodia, Taiwan, endilla mane South Korea, North Korea, endilla mane ki ehón Iran, American, Iran, Israel. Toi cisínor zoriya fura duniyatte saza bokat goram fore. Toi hísabe mor benol zongor mazé luksani faida nai. Toi añára foila cúrut mazé Arkanor añí kuccu dorhari hóbor onorare hoi di. Arkanor mazé hás goríyore Pake hoódde zaga yíanor mazé dunu torofa military loire Mog sontorasi loire zobordos hamla soler. Bodda bodda hátiyar ókkol marer. Hátiyar bodda bodda marer de yían zalime ekrar gorer. Dunuwa Rohingya ducmon, dunuwa Rohingya zalim. Dunuwa yó borabor hissa loiye Rohingyare zulum gorí billai. Zinore wapes aiyón udda muckil gorí felaiye. 8-9 bosór zin zeñtte hijrot goijje hítara óite, hítarar fuain ókkol óite, hodún maincór zindigi borbad goijje dunu zalime. Toi dunu zalim ehón zendilla niki ekzonore ekzone marer. Toi bodda hátiyar military torfótti Mog bagir uore félaiye de yían zana zar. Lekin Mog bagiye ekrar gorer de óile hámaka Mog moribó de yíanor hono cuba nai. Ziyánor mazé Mog bagiye ekrar gorer de uggwá gura fua moijje, ziyánor mazé duniyare daháiyere registar óibilla sar mor báinol. Toi lekin duizon gaiyel óiye buli hoito sar, hákikot military ye marer de gin Mog bagir zin niki sothik thikana asé inot mazé marer. Yar goto macot mazé udda takriban 100-or hañse hañse Mog bagire jahannamot mazé foóñsaiye military. Yar fore tui mor báinol yían óilde Paker hóbor. Dusra hóbor óilde Tangukot mazé Pedong le uore Kapasa base ziyán asé, 16, 16 base yíanor mazé zobordos bodda hátiyar yíanor mazé yó maijje, zin niki boro boro hátiyar. Yíanor mazé morar akara no hoó, gaiyel óiye de yíanor akara hoiye. Lekin bodda hátiyar mare de ére hom manúic basi fare, bec manúic zan don fore. Toi yían óilde mor báinol Bormar hóbor. Ar Arkanor hóbor óilde Bangladecot mazé Yián ekkán Moge tarár news ot mare. Ki likér hoilé zodi ARSA de RSO r dormiyanot mare, ARSA no, sorry, ARA loiyóre, RSO loiyóre, zibá niki Ukhia Base 64 base ot 20 kilomitar foijjonto óibo de. Eddurot mare dunó tarafa cúkkurbaror din 5ta 10 minit loi thík 5ta 40 foijjonto hamla óiye hoór, yián Mog bagi torfótti hoór. Ziyánot mare Bangladecor BGB asé, iíne sai táikke taráre no ruke. Toi endilla hóbor yián to añí no fai, yián ducmonor news ot mare zehón añárar koumor babote likí aiyé, yián mane ducmone ki likér, ki hoór yián saibo. Balki koumoré húciyar di faribán, koum húciyar ói faribán. Toi filhal, ibá to dunúwa Rohingya, RSO yó, ARA yó. Toi dunú gurufe afosot mare maramari der. Toi mor báin ól, dunú guruf óiye de Rohingya, dunú gurufor mossus ekkán. Yián óiye de ki, Arkanore sádin goron, Arkanor mozlum ókkol hijrot goijjé de ítarar bodola lon. Dunú zonor mossus ekkán. Tarfore yó dunú zonor mossus ek ónor fore, hátiyar dóronor fore, difa goronor fore yó. Lekin kala alok alok. Toi buzá zadde dunú guruf eçé koumollai honókkan bála goríbo de, dahá no zar, koumollai bála goijjé de yó nái, goríbo de yó nái. Yar age yó no gore, yá yó no goríbo, samme yó, Allahu alam. Kiyólla, iín óiye de mor báin ól, apuna dandare jari rakíbillai, apuna golot business ókkolore jari rakíbillai, zigín córiyotor hélaf, ziínore haram buli hoó. Te héndilla hamollai aziya tará duwá bái afosot mare maramari der. Sirif iín to aziya zalime hoódde no, kemor bútore yó tui hon gurufor, folanar gurufor mari diye, yá to dóri loi zaigói. Torchar ókkol gorer, e halot ókkol. Te saf itarar nozoriya, saf itarar mossus, yián mare buzí farir añára, dunú zonor mossus ek no, alok alok. Ek ek zonor ek ek mossus. No buzó? Agar tará zodi waki koumollai zodi hátiyar tulito, at least ARSA loi no milile yó tará tará miliyóre koumor sukor fanire fúñsi faitto. Koum aziya oinno dórmo ói zargói de íntore rukí faitto. Koum ókkol aziya doriyat mare zan dedde íinore rukí faitto. ARSA ye to moidanor bútore za tarár zimmadari asé, tará zettaran fare ettaran kuwotor bútore adai gorer. Toi ítara honó kemot aiyóre honó zimmadari adai gorí no faribó. Kiyólla tará zalim ókkolor mukabalat mare. Anytime tarár zan hotónot zaibói, tarár ahéri din, ahéri wakt hotónot yián tará dalla sine de. No buzó? Toi tará to kemor bútore. Kemor bútore aziya dunú modode Mog bagi loiyóre ki gorer, deal gorer, Mog bagire sai saman ókkol hom dam loiyóre foóñsar, Mog bagi ziín niki drug ókkol asé, uñí sewa ókkol asé, iínore borabor dam loiyóre ítarare der. Mor báin ól, onora yián buzíbilla buli kúliyóre añí buzái diddi. Zedún guruf asé kemor bútore, at least kemor bútore tará ek ói no fare de óile, tará keéngoríyore koumollai difa goríbo, keéngorí ducmonor mukabalat mare zaiyóre ARSA loi milibó. Onora comment ot mare hoi aiba, guruf iín ek óibo né no óibo, yián to óibo de to añí sukí no dekír. Ken Allah goittó sadde óile honó cúba nái. Toi mor báin ól, yián óiye de añárar hátiyar guruf ókkolor meharbani, tarár tarif. No buzó? Yar fore añára arekkán ARSA r kuccú fuain, héndilla bot loiyóre zará niki has habbar gore, zaga yiánot uganot mare transfer gore, India yiánotti transfer gore, kuccú manúic travel gore, diya ókkolotti. Here ARSA r fuain ancto zone yó hoór, fañs zone yó hoór. Toi tará modot maigge, tarare modot di, toi modot di baze, ar dokon mare kuccú guruf aiccé ziba bure RSO, ziba said óiye íbaye nize 3 minit video mare clearly hoi di. Íba hoi fariba video mare aiyé de óile íbar zanor uore hótara asé de. Tarfore íbaye nizor zanore no bafi koumore esla gorer, koumore saccai highlight gorer, koumore zana der. Yían zodi koume buzí no fare de óile yián koumor ekkán boro lussani hoile hoó, boro ekkán golti hoile hoó. Saccai Allah taala eke digar barbar añárare dahár hon sóiyi hon golot. Allar wada asé de saccair fúañti sát de, Allah e golotor fúañti sát no de. No buzó? Toi híndilla uggwá video 3 minit, toi video ibá beci báin de onora faiyó, hár zagat mare durer. Toi añí tolla video ibá eçé no di ar onora saiba hoilé yó, añí WhatsApp channel ot mare diyum, héçe zaiyóre onora saiba. Íba ye tarare hondilla goríyore zulum ókkol goijjé de RSO r fuain ókkole. Tarar ze niki guide gore ókkol zimmadar ókkol asé, Ayub hoó de ibar nam dóijje, Hamid hoó de inor nam dóijje, aró bout zonor nam dóijje. Ibá honó dhila goríyore jan basaiyóre nili aái zaigói faijjé. Tarfore koumore ibá saccai highlight gorí diyé, zanai diyé, ibár zimmadari ibá adai goijjé. Ibá hoiyó fare ibár janor uore hótara asé de yián. Iín óilde koumor hál halimor benol. Ziíne difa gorér, ziíne nizor mozlum ókkolor hók loibálla, mozlum ókkolor bodola loibálla, nizor kuwaicore kurbani di aziya íkinore aziya maredde no, aziya zaladde no, ítarar zala furanir zoriya házaror uore Arkan Rohingya Salvation Armyr fuain ókkol Bangladecot ziyólor bútore mor benol. Tarar maaindottí, tarar kiyór bibi asé, kiyór bacca asé, kiyór bura baf asé, kiyór maa asé, tarar dilot hondilla bid. Lekin ziíne kúla zulum gorér, ziíne kúla bodmaci ókkol gorér, kotol ókkol gorér, drug ókkol supply gorér, bol dahár, doinna ókkolottí hána loiyére thiañ no der, gór ókkol hátar goi sur gorér, lekin mor benol, iínore aziya kúla support gorér, ziín saccair uore difa gorér, iínore aziya kúla nofrot gorér. Yián óilde duniyar hákikot, duniyar uore saccaire honikka fosón no goré. Dagabas ókkolore, jutabas ókkolore, híndilla mane ki 420 ókkolore, 420 ókkolore, ehónor zobanar uore fosón goré. Saccaire fosón goré yá duniyar uore beci hom. Lekin Allah subhanahu wa taala saccai cai tita ók, cai muckil ók, saccair uore tákibi, saccair uore sát dibi. Allah buzibálla toufik douk añárar koumore. Toi tarar ancto zonore dóri felaiyé, eri no de, kintu duwá tinnúa bái mori zaibói goi hén hoór, ziba basi aiccé. Afsusor hotá, mor báinol, tuáñra no farodde hamore tara gorí der, at least tuáñra kemon mare asé de cisore óile tuáñra ki goró? Clear goró. Ziíne aziya hár kurbani diyóre, lamba cómoi foijjonto difa gorér, nizor janore Allar rastar mare wokfo gorér, iínor sáte endilla gorér, mor báinol. Yiánor cáne mare onorar ki rai, onora comment ot mare hoiba de diya. Yar fore mor hozrot ol, ekka fot mariyo híndilla mine pok onor zoriya, blast onor zoriya, uggúa mailafua musolmanor mane ki theng dui tukura ói giyé de yián zana zar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah taala tañr family re sobor douk mor báinol. Dunu zalimor harkotor saza Rohingya mozlumottí bukot goron forer. Toi mor hozrot ol, iín óilde añárar Arkanor hóbor, yar fore añára kuccu Middle East or kuccu hóbor. Middle East ot mare mor báinol aziya jong 2 mac foijjonto ói giyé goi. 2 mac ot mare jongor nokca, jongor cehera hondilla. Lekin ceasefire ziba niki diye 2 haftar lai, ceasefire iba, lekin óiye, óileyo permanent óiye de no. Dunu zonor torfottí Americanor demand, Iranor demand, uite itar demand no maner, ite utar demand ore no maner. Endilla halotor mare dunu zonor demand ruki ceasefire ot mare soler. Lekin en no de ki Americane yo blockade ore ki no gore, kúli no de, Irane yo Hormuz ore kúli no de. Can jahaz ókkolore zaito der, zine kuccu fuisa diyore Iranore razi gorer, Irane tarare safely foóñsa der. Ehón filhal jongor halot hoddúr foijjonto óiye, yián mane añí 3-4 din onorar muúntu no aiyí. Te wokfo loiyore barai no farer. Kiyólla? Gura gura bacca asé, mehénnot goran fore, bafi fetollai. Onora zendilla mozdur ókkol duk mehénnot goró, añárattú yó duk mehénnot goran fore. En no de ki añárar business, añárar danda, añárar ham no. Tarfore yó koumor muhábbot, viewers ókkolor muhábbote Allar waste onorar muúntu sóiyi gán hoibálla kucíc gorí. Lekin yián hoi fari de ki duniyabir hono hotár mare saccai hár hotát asé hén no, age fise óibo, ure nise óibo. Lekin somojdar báiyain ól, onora añáttu boro, onora sóiyi gánore loiba, onora buzí fariba, kiyólla hár zone hono uggúa platform ot táke de hén no, bout tuwa channel ókkol, bout tuwa news ókkol fúno. Kuccu onora sóiyi golot forok gorí faro fán hoiyóre, zeddúr fari eddúr Allar waste onorar muúntu pec gorí di. Yara aiyí Middle East or kuccu hóbor. Middle East ot mare Donald Trump or announce ki goijjé, Donald Trump e elan gorédde, zedún niki Hormuz or bútore jahaz ókkol jong cúru óilo thík, February r 2 mac 28 tarikot bazi giyé goi Hormuz ot, wapas nili no fare lamba time foijjonto. Zin ehón dikkot, zinottí hána loi, ilaj loi, tarar ration foijjonto do furai giyé. Inor cánor mare Americane ki hoór, itarare modot goríballai kúla US Navy r uore ki gorí di félaiye, elan gorí di félaiye. Zeddúrot mare dikkot, eddúrot mare Iranor, mane ki, sainik ókkol asé de itarare nicana gor, mane ki húciyari diye Americanor Navy re. Donald Trump e yián mare tarete duniyat mare, mane ki peace, cánti aman ekkarar goréya. Te ki order der, hoóde mar, ítarare cúçailo. Yián Amerikanor torfótti. Donald Trumpor modot hondilla asé? Modot goré de endilla domkaiyóre no. Gúñça der mac foijjonto larái gorí saiyé. Ki faiyé te duniyai dekí, zit hone faiyé duniyai dekí, tarfore yó te. Kintu tar peca boni giyói, domkon, homkon, in tar adot boni giyói. Carabiye zen carab sára tái no fare. Híndilla, itar fitorot yó híndilla. Gal mara ya gal no mari tái no fare. No buzó? Yián ammare ite kúci fa duwa. To lekin yián to Donald Trumpor elan, yar fore Iranor ki elan? Irane ki warn gorer? Iranor warning no óiye ki? Hormuzor mazé welcome, ai totte himmot ta dole. Agar tui zodi aiccót en no taribi de ki, tore mane ki sai táki no ar kuccu no gorim. Agar tui goillot ceasefire or ulongon óibo iba. Warship gole dole ceasefire or helaf óibo, ziyan ammare violation óibo, yián ammare añára respond gorí. Hone hoóde Iran. Mar bainol Iraniyo onno halloi pangalor so, hoddur experience faiye, hoddur attuicum faiye, 12 din adde, sale din jongon mare. To lekin Irane apna torfótti direct hono hotá sára hit goribo Americanor navy re. Kiyólla iba ceasefire or helaf de ítalla mana gori diye sorasori bilkul goli no faribi. Yar fore mar Hozorot ol ek torofa domkar duni zone. Americane hoóde ki, añára basai loiyum. Irane hoóde hén himmot táile goli ai. Mar bainol. Ar ek torofa diplomatics or babote hotá hoór. Duni zone diplomatic ot mare ki hotá soler? Irane 14 wan corot diye, Americane 15 wan corot diye. Lekin juwab aicce American manu yíano. Ere kuccu corot nuclear ziba niki weapon uranium asé, yíanor corot mare kuccu bazi giyói, ar kuccu óiye Hormuzor cánor mare. Jong cúru óiye duiyan cizor cánor mare. Duniyan kuccu goijje Americane duniyanore hásil gori no fare, Hormuzore yó kúli no fare, 100 billion dollar hóroca goijje hoóde jong iba mare 29, 39 dinor mare. 29 dinor mare. Toi onora báfi so. Duniyan kamiyabi ói no fare, uranium ore yó hásil gori no fare, yar fore kiyore hásil gori no fare, mar bainol Hormuzore yó kúlai no fare. Toi arek torof Abbas Arakchi loiyore hotá hoór Pakistan or mare, Islamabad or mare, kol goriyore hotá hoór mobile or mare, añárattú corot iín iín, American ore mani to hoó, 14 wan point ziín diye, Ismail Baghei ye clear hoi di félaiye. Zibaye 14 wanor juwab aiyóre Americanor torfótti ehón hoiyé fán, cis iínor kuccúre Americane mainne kuccúre no mane. Kiyólla jong ehón dóijja dóro hoó de, dóijja dóri dekí de. Enno dekí Iran komzor enno, American komzor enno, jong dekí félaiyo onora. Dui round jong dekí félaiyo, 12 dine jong yó dekkó, 29 dine jong yó dekkó. Toi ítallai Iran yó fura toiyar on mare mar bainol, lekin Iranore fura guide goredde hone Supreme Leader ziba Ayatollah Khameneir beta Mojtaba Khamenei. Fura ibar plan or uore soledde. Toi hoçé young generation, hoçé mane ki bura bura manúicottú sobor asé. Bála decision loi fare. Juwan ókkole ei kun mara ede jozbat ai zabe. Te iín óilde mar bainol, Iran edde Americanor, Israeli odode ceasefire or helaf Southern Lebanon ot mare 10cán foijjonto farare háli gori dibillai elan gori di. Cóñço cóñço attack ókkol gorer, kuccu kuccu háli zaga ókkol mare bom diye uçar Israel. Iyan to tar fittorot. Toi ziyan mare Israeli manúic ókkolore 10cán farare háli gori dito hoiye. Ek dinor agoti goda háliya video bai dilam WhatsApp channel mare. Héçe Hezbollaye duiyan video diye, uggwá video Hezbollar noiya drone kengoriyore Israelor Merkava tank ókkol asé, iín mare hondilla gori nicana goijje de, Israelor IDF ókkolore kengori sensar de, mora ókkolore. Toi duwá foijjonto video release goijje. Te Israele ki hozom no to, tarfore am civilians ókkolor najayez kobza goijje de zaga ókkol asé de, ya asé de iínoré yó 10cán farare háli gora fare zobordosti goriyore. Eto lagatar mare de to onora hoi faro. Te Germany ye withdraw gori félaiye 5000 foijjonto sainik. NATO mare no dibo, European mare perecani zahir gorer, Europe hoódde ki na, añárar gin añáratti, NATO r uore borosa gori no farir, añára nizor kuwot nizottú. Kintu soler de, Israel, Americanor icara loi soler de. No buzo, mar bainol. Te Europor ziba niki foreign policy chief asé, ibaye hoi diri hotá iyan. Te mar hozrot ol, in beggún hás goriyore aziyar fura detail aziyar fura hóbor. Ar kessú aññí yáte dini hóbor onoráre incállah, dini hóbor kessú hoiyum. Toi ziyán ammare onorá beggúne share goríba Allar waste. Te faidattí háli noiba, mor báinor. Juta hóbor tobor iín aññí di nazani. Aññí hár boktot mare onoráre hoi. Ar hár hotá sóiya hénno, sóiyaganóre loiyún, goltiganóre noloiyún, mor báinor. Toi aziya añára dini part ot mare aiyí. Kessú báinde nizoré nize endilla báfe, añára guná gorí, kiyólla insán golti ói zagói. Lekin añára golti gorí, yíanoré to añára sini. Lekin añárattú sáte sáte yían yó monot rakán foribó, honnán golti goijjí de yíanoré touba gorán foribó de yían yó añárattú monot rakán foribó. Ze niki kabira guná asé, iínoré Allah pake touba sára maf nogoré. Sagira cóñço cóñço guná zin asé, iínoré Allah pake maf gorí féla toubat mare. Touba sára maf goré, kessú amolor zoriya. Zendilla nomaz olla uzu banaiyó, uzur sáte sáte faní zendilla zori zagói, héndilla sagira guná cóñço cóñço gín zori zagói. Kabira guná zin asé, iín touba gorán fore. Toi zará niki guná beci gorí félaiyó, nizoré nize dor, mane ki doror, córminda óiyo, Allah maf goríbo né nogoríbo. Mor báinol, ekkán hotá, agar zodi guná zodi Allah maf nogoittó, kiyamotor age foijjonto Allah pake toubar dorwazare bon gorí félaito. Allah pake kúla raikké de kiyólla, guná gorí de yíanolla añára guná gorí bade touba gorán foribó de yíanolla. Guná goijjí, lekin añára sáte sáte yían yó yad gorí, zendilla hána háite añára nofarai, héndilla touba goitte añára nofarai. Gúm zaite zendilla añára nofarai, duniyabi honó ekkán ham cóñçote cóñço hár ekkán hamoré añára goitte nofarai, héndilla añára touba goitte yó nofarai. Tuñí zottór guná goijjó goijjó, lekin ekkán ciz kiyal rakíba de ki, guná goijjó de yían share nogoríba, honókiyóre nohoiba. Lekin guná yían buzáile yó, híba yó tuáñre kessú gorí nofaribó, íba mohluk, sab kuc tuáñlla Allah pake option di raikké, toubar dorwaza kúli raikké. Tuñí zottór guná goríba goró goi, tuñí sirif duiyan guná nogoríba, kotol gorá bekosur, cirik gorá. Baki guná Allah subhanahu wa taala Gafurur Rahim, Allah maf goróiya. Yíanor proof ki? Allah ye toubar dorwaza kúli raikké, mor báinol. Enno de ki tuñí guná gorí bade touba goror, barbar guná goror, tuñí bas loti ai nofaror guná yíanottú, hénno. Tuáñre mana goijjé dhaktore, biyaramor dabai diyé, iín iín nohás, tuáñtte hámaka manan foribó, cis iín nohán foribó. Toi bade tuáñr biyaram bála óibo, tuáñr ocúde ham goríbo. Yían yó añára zodi fottí din guná gorí, touba zodi gorír, fottí din guná gorír, touba gorír dóile mor báinol, dabai zendilla ham nogoríbo, mana goijjé de cis iín tarfore gorír dóile, yían yó héndilla óibo, añárar halot aró bigiri zaigói. Lekin za kessú guná gorí félaiyé, zani goijjí, nazani goijjí, hár gunáre Allar hañsé córminda ói bade, Allar hañsé uggwá thaim muslot goríyon, thaim mukoror gorí bade Allar hañsé dilore norom goríyore, córminda ói bade, zendilla magói aiyé mage, héndilla norom gorí Allar hañsé magiyon. Toi onora naummid noóiba. Allah beggúnor gunáre maf goríbo. Ar hodún báinde video ókkol, burai ókkol, zedúkun tulor onora social platform ot, onora yó zodi agar sóde óile, Allah ye option di raikké, aiyó Allar hañsé sukor faní folo, hólus touba goró. Toubatun nasuha, zibá niki dilotte hólus touba goró Allar loiyóre. Allah taala tuáñr sukor faní foribar agotí tuáñr guná maf gorí di félaibo, alhamdulillah. Tuñí za kessú video ókkol tuilló, golot video ókkol, bura video ókkol, beggún touba goríbar agotí hári félo. Allah ye tuáñr amolore saiyóre tuáñr guná fura maf gorí dibo Allah, Allah Gafurur Rahim. Mor báinol, yían kiyal rakíyon. Dusra hotá óilde mor báinol, añárar kessú koumor bútore, hár koumor bútore asé, yáto family member or bútore asé. Cis yíanor mare añára buzíyum de ki, uggwá hawa, uggwá sil. Hár zagat mare tuáñre ubaye yían hoór, ibaye yían hoór, hár zagat mare juab don honó zoruri no. Hár zagat juab don zoruri no. Hár zagat mare maramari don zorurot no. Hár zagat mare duron zon zorurot no. Í cis yíanor babote añára buzí sai. Duwá januaror mesal diyum, Rohingya zubanor mare clearly añára buzí fari. Uggwá sil, uggwá óilde hawa. Hawaye acanak jozbat mare aiyóre silor dañrar uore uçí silore kuththá cúru goijjé. Sile hámoci táke, nizam mari táke. Íte fura takot lage, marer, horer. Lekin silor body to beci strong. Íte nizor time ore waste no gore sile. Mar. Zohón speed loiyóre zohón sile uñre mikká zohón uçér, zeto uñre uçér eto hawa talla muckil ói zargói. Tar niyos bon ói zargói hawar. Uththé, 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 Beci high levelot mari uçí giyói, 2000 fitor uore zehón uiththé, hawa niyóc fálai no fari mori giyói. Tarfore fori giyói, foijjó motto dóri félaiye sile. Te kiyólla ite foilla, kiyólla itare juab no de? Itare juab don zorurot no. Yián itar okat, itar hakikot, itar reality. Te hawaye yián dahái de ki, añí fari silor uddúa. Lekin ite uán fara félaiye, silor capacity ki de, silor hakikot ki de, reality ki de, yián ite fara félaiye. Tarfore itare uñre tuli zehón mari félaiye, hétone sile hoódde, yián mare silor mesal óiye de, añára hár cisor mare juab di, hár zon loi behes gorí, hár zon loi ere añára mane ki hojja fosad gorí. Yián zoruri no. Ziba tuáñre jealous gorer, tuáñre nafrot gorer, íba íbar gín íba tuáñr monzilot tuñí foóñsi zaiba goi, íbar zagat íba fori zaiba goi, zendilla hawa apna zagat fori giyé goi, sil apna zagat mare foóñsi goi. Íba tuáñra házaro hók goi, házaro tuáñr sáte negative baf hók goi, tuñí ignore gorí félo, hoi no fara fán táko. Ehón saidde social platform ot mare ekzone ar ekzonore attack, lekin gali gulic gorer de íbare tuñí juab dodde óile íbare tuñí loi ere hono bec kom nai. Ella social platform ot mare honikalla hono doijja nai. Balaiyó lok faiba, hórafiyó lok faiba, platform íba héndilla. Tuáñttú hoi no fare fán óita ham foribo. Zendilla añdá ókkole zendilla din ne rait nisine, héndilla tuáñttú dañti zindigi gora ham foribo. Toi zehón tuñí silor zagat mare tákiba, tuáñr monzilot tuñí foóñsiba, uiththé, tuáñre zodi agar zodi ricet dóile, di no fare dóileyó, tar zagat mare tui fori zaiba goi. Ehón duniyar mare só, zedún héndilla hásot ókkol gorer, buzot ókkol raker, itarar hon halot. Ziín loi ere jealous goijjé tara, hásot goijjé, hítara foóñsce goi monzilot mare, ítara kamiyabi ói giyói, ziín gagguwat táki giyói, iín apna zagat táki giyói. Ítalla añára kessú sil edde hábar, yiánor mesal ítalla diyóm de, hár zagat mare hon zoruri no. Hár zagat mare zon zorurot no. No buzó? Allah taala añárare buzíbilla toufik douk, mor báinol. Toi aziya ei dui part, ar aidde haliya incállah Allah ye hayate basa raké dóile, onorar muúntu ai fari dóile, ar ekkán onorare cúndoijja sai, history, real history, hoi daháiyo, zin niki añára fura duniyar mare, perecanit mare, ocántit mare. Toi yiánor cánor mare añí video ziba dilam, onora ibar mare bout kessú cíki faijjó Kuranor cánor mare. Toi aziyar video bidi real, uggwá mane ki nojowan, US ot mare lamba cómoi foijjonto zindigi guzara goijjé, biyaram foriyóre wapes apna decót loti am foijjé. Doctor e ibare 10 din time diyé. Beci cúndoijja mor báinol faida fainde héndilla history. Toi next video mare incállah hoba dóre hoiyum, onorar bec rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.